والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. Sadaqallahul Azim. Yang dikasihi Tuan Pengurusi serta ahli jawatan kuasa Surau Nurul Ikhlas, yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, serta ahli jamaah muslimin muslimat, juga yang berbahagia yang saya muliakan Tuan Haji Anis bin Haji Muhammad Saleh, juga sahabat saya Tuan Haji Khaironi, dan jamaah profesor-profesor, dokter-dokter yang berbahagia, datuk-datuk yang telah hadir di Surau Nurul Ikhlas ini. Saya Ustaz Farhani Zamzami Ali, Pengetua Pusat Komuniti Islam Yayasan Al-Insani Aceh, lagi-lagi merakamkan tahniah dan setinggi-tinggi terima kasih di atas keprihatinan tuan-tuan terhadap masyarakat Aceh, di mana Puskie ditubuhkan hasil daripada bantuan tuan-tuan. Tapaknya pun, bangunannya pun telah diusahakan oleh engineer yang terlalu itu sahabat kita Tuan Haji Anis. Dia sering membantu kami di Aceh membangun projek air mineral. Terima kasih. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalasnya yang sebaik-baik balasan. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, izinkanlah saya sekejap membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, yang mana ayat ini sudah sangat popular dan tuan-tuan dah pun hafal dah. Saya yakin saya nak ambil barakah, nak cas bateri saya saja di Surau Nurul Ikhlas ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 183, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah diwajibkan kepada umat-umat terdahulu sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita puasa, tujuannya adalah takwa. Karena takwa ini merupakan lesen masuk syurga. Ciri-ciri orang bertakwa ini ialah orang yang puasanya yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang puasanya diterima oleh Allah? Ada 3. Disebutkan di dalam surah Fatir ayat 29, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyah yarjuna tijaratan lan tabura. Yang pertama adalah orang yang sentiasa membaca kitab Allah Subhanahu wa taala. Dia selalu membaca Al-Quran, bertadabbur Al-Quran, bertadarus Al-Quran. Dia tak lekang, tak lepas daripada ini. Selalu pegang, baik di rumah juga, di surau juga, di masjid juga. Yang kedua adalah orang yang mendirikan solat tepat pada masanya. Di dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 103, Allah Ta'ala berfirman, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu telah ditentukan kepada orang-orang mukmin waktunya, tepat masa.
Karena bila mana amal perbuatan yang sebenarnya, amal perbuatan manusia yang paling Allah Ta'ala suka, iaitu salat tepat masa. Rasulullah bersabda dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabrani an Ummi Farwah radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah ta'jilus salat di awwali waqtiha. Amal perbuatan yang paling Allah Ta'ala suka iaitulah salat pada awal waktunya, tepat maksudnya. Sebaliknya, kalau Allah Ta'ala suka, tentu Allah Ta'ala ada yang benci Allah. Yang paling benci Allah adalah orang salat juga, iaitu yang melalaikan salat daripada waktunya. Bahkan diancam dengan neraka wail. Fawailul lil musallin alladziina hum 'an salatihim sahun. Neraka waillah kepada orang-orang yang salat. Yang salat yang macam mana? Yang mereka sengaja mentakhirkan sembahyang daripada waktunya. Rasulullah SAW mentafsirkan dalam ayat ini, dia yang lalai ini bukanlah kita sedang membaca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, teringat kita kepada janji dengan teman, ada meeting sekejap lagi. Itu tidak khusyuk namanya. Yang dikatakan lalai ini, humul ladzina yuakhiruna shalah an waqtiha, mereka yang sengaja mentakhirkan salat daripada waktunya. Ini diancam oleh Allah Ta'ala dimasukkan dalam neraka wail. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, apa itu wail? Wail itu, kalau kami ada baling-baling neraka, kalau untuk mendekati pemahaman kita, kalau ibu-ibu, anak muslimat ada di rumah atau blender, itu untuk menghaluskan bawang, chili dan lain-lain. Kalau kita nak ke gerai pesan jus mango, tomato dan lain, itu namanya jus. Padahal fungsinya sama saja, itu untuk menghaluskan barang yang ada di dalam alat itu. Nanti di akhirat, maaf saya cakap perumpamaan, nanti ada neraka jus, dijus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang yang salat. Kan pelik ini. Kalau masuk neraka orang-orang tak salat, itu tak pelik. Ini orang salat juga masuk neraka, karena Allah Ta'ala marah sekali kepada orang yang salat, yang melalaikan daripada waktunya. Ada 1000 orang, bukanlah orang Malaysia, orang Pakistan umpamanya, orang Afrika umpamanya, dimasukkan dalam neraka jus, dijus pula. Barulah dikasih minum pada serigala-serigala. Kalau kita tidak bertobat, merasa tidak berdosa dengan sebab melalaikan salat, inilah Allah Ta'ala sangat marah kepada orang salat itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, oleh karena itu janganlah lalai kita bila tibanya waktu salat, apatah lagi dalam Ramadan ini. Allah Ta'ala melatih diri kita untuk salat tepat pada masanya. Yang ketiga, ciri-ciri orang puasa yang diterima amalnya adalah wa mimma razaqnahum yunfiqun, sebahagian hartanya hendaklah diinfakkan sirran wa alaniyah, baik secara diam-diam ataupun secara nyata. Mereka mengharapkan pahala yang takkan rugi. Muslimin muslimat rahimakumullah, apapun ibadah kita, salat kita, tarawih kita, naik haji, umrah, belum lagi sempurna sebelum kita infakkan harta yang kita sayang. Dalilnya di dalam surah Ali Imran ayat 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kamu sekali-kali tidak akan sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu infakkan harta yang kamu sayang. Mana contoh harta yang kita sayang? Uang simpanan, emas macam ini macam dinar, ini ada datuk yang infak. Kemudian ada juga perak. Itulah harta-harta yang kita sayang, kita keluarkan di dalam bulan Ramadan ini, barulah Allah Ta'ala redha kepada kita. Jangan takut pasal infak ini. Kalau kita datang surau Nur Ikhlas, sediakan duit, sama ada malam ke siang ke, ada tabung-tabung masjid itu, tabung-tabung surau itu merupakan ATM. Deposit saja, Allah Ta'ala akan mengembalikan ulangannya 700 kali ganda. Dalilnya di dalam surah Al-Baqarah ayat 261, matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah
kamasali habbatin abatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah seperti sebiji benih yang menumbuhkan 7 tangkai. Tiap-tiap tangkai ini tumbuh 100. Allah melipat gandakan kepada sesiapa yang dia kehendaki. Artinya, misalan kalau kita masukkan ke tabung surau Nurul Ikhlas RM50 saja, Allah Ta'ala pulangkan RM35.000 kali 700. Itu hari-hari biasa. Kalau Ramadan ini lain cerita, bisa jadi 1 juta kali ganda, bisa jadi 2 juta kali ganda. Inilah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala, dinyatakan wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Taala melipat gandakan kepada sesiapa yang Dia kehendaki. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, yang paling dahsyat di dalam bulan Ramadan ini, di samping Allah Ta'ala memberikan pulangan yang begitu hebat, dihapuskan dosa. Dosa ini ada 2 sebenarnya. Ada dosa yang diampunkan Allah, ada dosa yang dihapuskan. Ini beza. Sebenarnya pada hari akhirat Allah Ta'ala tak tanya lagi pasal dosa ini, tak disoal siasat lagi, tak dihisap sebenarnya. Ini dinyatakan di dalam surah Ar-Rahman ayat 39. Fayawma idzin la yus'alu 'an dzambihi insu wala jan. Pada hari itu manusia dan jin tak ditanya lagi tentang dosa. Dijelaskan di dalam surah Al-Qiyamah ayat 13, yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Balil insanu 'ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Akan dipaparkan nanti, akan dipaparkan nanti di akhirat tentang apa yang pernah dilakukan oleh manusia secara live, 3 dimensi. Kalau 2 dimensi, macam kita tonton televisyen, kita tahu dia pelakon dia siapa, kita dengar suara dia, tetapi tak boleh kita pegang. Tetapi nanti di akhirat 3 dimensi, di depan Rabbul Jalil, macam mana ditayangkan catatan-catatan, rekaman-rekaman CCTV malaikat, maksiat-maksiat nyata di depan Rabbul Jalil. Allah Ta'ala sayang kepada umat Nabi Muhammad ni, jangan sampai terdedah, termalu di yaumil qiyamah. Allah Ta'ala memberikan satu solusi, yaitu infak. Infak inilah yang paling dahsyat. Dia dapat didilit dosa-dosa itu, dibakar dosa. Semakin banyak manusia itu berinfak, semakin banyak pula lah dosa yang akan dibakar oleh Allah Subhanahu wa taala. Pengganti dirinya dibakar di neraka, maka dibakarlah catatan-catatan maksiat-maksiat itu. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, yang paling dahsyat lagi bukan setakat dihapuskan dosa, tetapi ada ditambah lagi nur. Ini dinyatakan di dalam surah Al-Hadid ayat 12 hingga 15. Nanti kita baca, Allah Ta'ala akan memberikan siapa yang berinfak di dalam bulan Ramadan, memberikan nur, nur ikhlas itu, bercahaya-cahaya. Dan inilah yang membawa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu cepat. Kita ingat waktu Rasulullah di Isra Mi'raj, tadi imam membacakan surah Isra Mi'raj, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Waktu dibedah dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diupload, didownload, dimasukkan memori card, SIM card yang begitu dah hebat, nur iman itu, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala begitu cepat. Karena untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala bukan calang-calang nak jumpa begitu saja. Malaikat Jibril saja tak begitu on the spot dia nak jumpa Allah. Office Jibril ini jarak dengan Allah Subhanahu wa taala 1 hari 1 malam. Misalnya kalau Allah Taala call malaikat Jibril, sesuatu nak diperintahkan ke malaikat Jibril, Jibril ini memerlukan masa nak berjumpa dengan Allah 1 hari 1 malam dia terbang. Ini dinyatakan di dalam surah Al-Ma'arij ayat 4. Ta'rujul malaikatu war-ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Kalau dilakukan oleh manusia 50,000 tahun.
Kalau malaikat Jibril satu hari satu malam, kita 50,000 tahun. Siapa yang nak hiu di padang mahsyar? Oleh karena itu, siapa yang infaknya masa Ramadan inilah, sebanyak-banyaknya dia akan membentuk cahaya. Begitu cepat dia akan masuk syurga dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, Ramadan ini adalah bulan penyelesaian masalah. Bila kita ada masalah, bila kita doa kita lambat direspon oleh Allah Ta'ala, inilah masa dia. Rasulullah berpesan dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, "Man arada an tustajaba da'watu wa an tukshafa qurbatu falyufarrid al-muqsir." Barang siapa yang ingin doanya cepat direspon oleh Allah dan diselesaikan masalah dia, maka perbanyakkanlah infak. Dan infak ini, sedekah ini, derma ini, dia dapat menyembuhkan penyakit. Rasulullah bersabda, "Dawu mardakum bis sadaqah." Sembuhkanlah penyakit-penyakitmu dengan perbanyakkanlah sedekah. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, saya datang jauh-jauh dari Aceh. Saya nak bagi peluang kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk berinfak di jalan Allah. Salah satunya adalah tempat yang telah diusahakan oleh Tuan Haji Anis ini. Tapak beliau dah sering ke sana. Kita nak membuat bahtera. Bahtera yang macam ini, sayang tadi dah kosong, kita di kopi, ada error sedikit. Saya nak tunjukkan begitu kapal yang bergerak. Ini model kapal terinspirasi dari Nabi Allah Nuh. Macam kalau Titanic, Titanic dia orang kafir, karam. Kalau ini adalah Titanic. Titanic di sinilah surau berbentuk kapal. Di sini ada suraunya, di bawahnya juga kafir. Janda-janda juga di sini, arba'in. Di sana melaksanakan program arba'in sepanjang tahun, di mana salat tepat pada masanya. Pada waktunya dua. Saya mulai bukan saja bulan Ramadan, tetapi setiap malam saya jemputlah tuan-tuan ke sana. Silakanlah. Inilah bangunan ini yang kita mau bangunkan. Inilah bagi peluang kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk menanam saham di sini. InsyaAllah kapal ini juga kami berharap untuk dipersembahkan kepada Nabi Allah Isa AS. Nanti Nabi Allah Isa akan turun sebelum kiamat. Kita berharap juga transit di kapal ini. Di kapal ini juga kita telah tulis ahlan wa sahlan wa marhaban Nabiuna wa habibuna Isa ibnu Maryam fi safinati salamah wal najah. Dan ini adalah milik tuan-tuan sebenarnya, berlabuh dekat Aceh. InsyaAllah selepas tarawih nanti, siapa-siapa yang berinfak, bersedekah dan rumah, silakan kita bentangkan sejadah. Yang tak bawa duit pun, insyaAllah pulang dulu pun saya tunggu insyaAllah. Inilah tuan-tuan, bukan mudah nak dapatkan peluang ini tuan-tuan. InsyaAllah saya pun datang ke hari ini gerak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, biiznillah, wa ma tasyauna illa ayyasha'allah rabbul alamin. Demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekhilafan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.